Día 65 abriendo este Error Box de Brilliant Stars. La caja está en inglés, pero los paquetitos en italiano. Astrid Lucenti. Ya estamos muy cerca de los 1500 suscriptores, así que estamos de tu ayuda. Suscríbete. Y el código para los pelados y 4 cartas atrás para adelante. Energy, Team Yield Cheer, Marnie, Brotle, Aulucha, Buisel, Givel, Trapinch, Casfor, Prim Plup Reverse y Clink Clank Non Holo.